Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйренца» цӀе йолу программа. Тахана вай долчохь хьошалгӀахь ву нохчийн мотт шен цӀеначу орамца бовзуьйтуш, и Ӏаморехь, кхиорехь, цуьнан хазалла, аьхналла йовзуьйтуш, онда оцу гӀаролехь къахьоьгуш йолчу «Ишкол» цӀе йолчу тобанан декъашхо Хатуев Хьасан. Хьасан, хьо марша вогӀийла. Лелара маршалла хуьлда. Хьасан, со тахана бакъдолуш жимма синтем байна ю. ХӀунда аьлча хьуна хьалха оццул кӀорге нохчийн мотт бевзаш, и безаш, и вай тӀекхуьучу кегийрхошкахь кхио лаам болуш волу хьо, хьуна хьалха сайгара цхьа гӀалат даьлча, ахь цхьа жиммала гечдан а лууш, цунна и хьулдан а лууш, лаам бу сан, бакъдерг аьлча, хӀунда аьлча жимма хало хир ду сайна аьлла хеташ ю со кху программехь къамел дӀадахьа. Ас кхечара сайга олург эр ду кхуьнга, тахана сох ларвала ца веза, тахана вай дӀабахана болчу дайх эхь хетта леррина бийца беза аьлла. Ас и олу кхечаьрга сайга аьлча делахь. Сол говза, сол кӀоргера мотт буьйцуш хууш дукха адам ду вайн эцу интернет чохь, дӀажимма иштта нахала ваьлла вевза со делахь. Говзанчаш дуккха а бу вайн меттан. Хьасан, бакъдерг аьлча, суна дуьххьара шун тобано, «Ишкол» цӀе йолу, беш болу болх вай соцсеташ чохь гинера. ЦӀеххьана тӀенисъеллера-кх со хьан цхьана роликана. И хаза бийцарш совнаха вай хьалхалера дайша лелийначу гӀиллакхаш тӀехь, оцу некъа тӀехь хилла долу хӀуманца кхиадеш, и карла а доккхуш, хӀинца йолчу заманца и нийса дӀакхачо гӀертар, и чӀогӀа цхьа хаза Ӏалашо хийтара суна. Цундела юха оцу шун соцсеташ чохь йолу страници тӀе дехьа а яьлла, хӀора а ролик аьлча санна, хьоьжуш ас дукха хан яйара, бакъдолуш суна пайде хан яра и, эрна яйъина хан ца хилира. Цундела дара тахана вай цхьаьнакхетар. Довзийта луур дара суна, маца дуьйна болх бан йолаелла ю шун тоба, и болх болочу хенахь Ӏалашо муха яра шун? Ахь цӀе ма яьккхира, айхьа «Ишкол» аьлла, иштта тоба ю вай, нохчийн мотт хьоьхуш. Вай нохчийн хо тӀехь и аьлча-м ишкол эр ду цунах, хьалха вай баккхийчара ма-аллара. И школа нохчийн маттера дерзаш ишкол аьлла. Делахь вай иштта ишкола аьлла дӀаяздина, оцу тӀехь иштта нах жимма гӀалат доккхун дела дон, билгалдоккхуш вара со хила и ишкола хӀунда яздина олу-кх дон. ТӀаккха 13-гӀа шо ду оха хӀара болх бен дон. Дуьххьала хӀокху ишколел хьалха нохчийн маттаца, нохчаллица беш болх бара, лелош бахьанаш дара. Цу хенахь вай Нохчийчохь гӀеххьа тӀом бу дӀабоьдуш, вай интернет яц кхузахь. ТӀаккха хӀара ишкол тобанан орам биллина волчу Зеламхас, уьш Москвахь бара цу хенахь. Цигахь интернет хӀума иштта юккъе яьлла йолаелча, нохчийн хӀума оцу чу даккха Ӏалашо йолуш, массо а шена кара деана долу жайна, тептар, кица, дош, доша, массо а хӀума оцу интернет чу йоккхуш, иштта дӀаволавелла вара и дон. ТӀаккха нахана и сайт нохчалла.ком аьлла юкъа йовза йолаелча, тӀаккха аренца болу наха, цо а тидам бина хиллера, цу хенахь вай тӀом баьлла хан ю и, цӀера арабевлла бераш долуш дӀабаханаш цигахь кхиа буьйлабелча, царна ца бевзаш болу мотт. Юха цигахь дуьненна тӀе бевллаш, муххале а дон, царна хьеха аьттонаш аренца ца хилча, нохчий вай меттан хьехархошца барт бина, цхьацца урок иштта онлайн йо дӀаволавеллера кхидон. Кху вай цӀера хьехархой, Дела реза хуьлда царна, чу са диллина, болх беш, къахьоьгуш, боккхуш бу уьш. ТӀаьхьало ю аьлла, тахана санна хӀара проект хир ю аьлла Ӏалашо яцара, иштта нохчийн меттан и бан ца байта бахьанаш лелор ду-кх, нохчийн мотт Ӏалашбар хир ду-кх аьлла. Цул тӀаьхьа цхьацца нах зӀене бовла а буьйлабели, шайни-шайни мотт хьоьхур барий те тӀаккха, кхин алсам хьехархошца барт бан безий, цуьнах баккъалла а ду хьуна, и гӀуллакх марсадала а доладели, шорта хьехархошца барт бан а безий, тӀаккха курс хили-кх цунах нохчийн меттан. ТӀаккха нохчийн меттан урокаш, курсаш дӀайолийначул тӀаьхьа юха вай гӀалгӀай зӀене бовла шайна хьоьхур барий олий. Юха гӀалгӀай меттан хьехархошца барт бо, цаьрца цхьаьна болх бо. Бакъду, цул тӀаьхьа вай оьрсийн меттан курсаш ю, Ӏаьрбойн меттан ю, хьонкархойн меттан а ю, турецкий бу-кх и. ТӀаккха ингалс меттан а ю. Иштта жигара бели болх дой хьуна, нахана пайде а хили, наха пайда оьцуш хилла оцу балхах. ТӀаккха хӀинца 13-гӀа шо ду оха хӀара болх бен дой хьуна. ТӀаккха бакъду, Юьхьанцара некъ дӀаболочу хенахь хилла йолу Ӏалашо тахана а ю, коьрта Ӏалашо, коьрта оха дӀахьуш болу некъ иза нохчийн мотт ларбар, Ӏалашбар, иза нийса бийцийтар. И ю-кх дона. Дала цу тӀехь шу хӀора денна кадолийтийла. Аша оцу соцсетеш чу йохкуш йолу оцу роликаш тӀехь мел чӀогӀа эца масал хуьлу. ХӀинца суна, сайна цунах баьлла пайда эр ду, ас суна ца хиънера. ХӀинца и крепость Грозная воккха вай гӀалахь йиллинчу хенахь, Ӏаш болу, хьабехкина Ӏаш болу, гӀазкхашна тӀера дуьйна дӀадахана, гӀазкхи аьлла ду элира, ахьа хӀинца ахьа вай махкахошна и довзийтийла нийса луур дара, суна чӀогӀа хаза хаьттира сайна и девзина, тӀаккха вай телехьовсархошна луур ду аьлла хета суна, дийцахьа, Хьасан, цунах лаций. Ас цу тӀехь ма-аллара, вайна-м уьш бераш цхьаъ бара аьллера аса, тӀаккха дан а ду и, гӀазкхи за ду цигахь дерг, гӀазкхи казак ву, гӀала гӀазкхи, гӀалара гӀазкхи бохург ду-кх и. ГӀала гӀазкхи олу вай цунах, гӀала олий оза ца до, дӀаяздеш гӀала гӀазкхи. Соьлжа-ГӀала йиллина, ахьа ма-аллара, крепость ГӀап йиллина. Эцу охьахевшина, тӀаккха Терка дехьа-сехьа, цхьанхьа шайн юрт йиллина, охьахевшина Ӏаш бехаш болчарах гӀала дашах гӀала гӀазкхи аьлла, хӀунда аьлча уьш гӀалахь Ӏаш бу. Оьрси русский ву, гӀазкхи казак ву, гӀала гӀазкхи станичный казак эр ду-кх, Терский, Донской, Грозненский, башхалла яц дона. ТӀаккха юха вай муха аьлча цхьа гӀазкхи ву-кх и бай? Вайн цхьаъ бу-кх уьш. Вайн цхьаъ бу уьш. Хьасан, суна кхин хӀун хазахета? Ахьа и мотт хьоьхучу хенахь, ахьа еш йолу забар ю, оцо и дош далахь, и керла ахьа йолийна тема ялахь, и хьалаца хьуна, цу тӀехь хьо сиха тӀекхиа воккху ала гӀерта-кх со. И чӀогӀа хаза и забар. Ахьа иштта хоттош ю, я хьайн иштта къамел деш лаьтташехь дагадогӀий олу ахьа? Кийрахь забаре стаг ву со ала мегар ду, иштта цхьа, хӀинца оцу видеош тӀехь санна цхьа дахарехь ву ала мегар ду, хаац суна, со Ӏаж юккъе белхе гулийна ца лела нахана юккъехь. ТӀаккха дог Ӏаьржа ву эр ду. Самукъане хила гӀерта со дахарехь, оцу тӀехь а дона, хӀинца вай муха хӀуъа дийча а дона, ахьа ма аьлла чӀогӀа пайдехь хӀума дийцарх, оцу телефон чу, телефон хьа а эцна, охьахууш верг, дӀатевжаш верг дона, шена самукъадаккха хьаоьцуш ма яц вай, соцсеть чу самукъадаккха волуш ву. ТӀаккха ас дона, верза хьо, хьо яйна тӀаьхье, хьо нохчо вац, хьо цӀий бегӀаделла хьан бохуш, дог догӀур дац ладегӀа. ГӀуккх хир дац цунах. Цундела вай дӀажим забар еш, самукъане дона, иштта хӀокху заманца тӀаьхьа а ца дуьсуш, хаза контент еш, хьажа дог догӀур долуш дона, иштта болх бан хьовсу-кх вай. Нахана татов бан дерг аьлча хийла оцу видеош тӀехь еш йолу забарш дона, воьдуш вогӀуш дона. Соьга сайга юха хьайо. И забарш дагахь латтаре терра оцу видео тӀехь болу и кхетам, и дешнаш ма дуьсий церан эсехь дона. Цундела беш бу-кх вай и болх дона иштта. И Ӏамо безар вай, дика дац вай, тӀаьхьа дуьсуш ду, вай мотт бу бохуш хилча, оцу шу страници тӀе дехьа а яьлла хӀинца, ахьа дуьйцуш дерг суна хууш ду хӀара аьлла. Ӏийр яра со аьлла хета суна, ткъа хӀокху юккъехь болх беш йолу со Ӏаш хилча, хӀара геннара бен хӀара гуш доцуш верг муххале а Ӏийр ву. Цундела иштта цхьа хазачу дашаца, забарций и нах тӀеберзош, и кегийрхой, царна и довза лаийта лаара, онда хьуьнар ду. Иштта и болх дӀабахьа Дала шу цу тӀехь аьтто бойла, везан Дела. Нохчийн мотт хьоьхуш дуккха ма бай интернет чохь. ТӀаьхь-тӀаьхьа алсам бовлуш бу дона, иза-м дика ду, Далла бу хастам. Нохчийн маттаца адамийн бала алсам хилар ду и. Делахь нахана хӀун моьтту, тхо иштта цхьа, масала, со, Ӏабдулбакъи дукха хьолахь оцу видеош тӀехь гуш ву, цхьа ши-кхо стаг вовшахкхетта, цхьа шайна юккъехь барт бина, цхьа блог лелош. Цхьа интернет чохь кар-карийна цхьа дош, хез-хеза цхьа дош чу а доккхуш, иштта и хӀума лелош ду моьтту. ХӀан-хӀа, данне а дац иштта дона, тхо меттан хьалха, къоман хьалха жоьпаллехь ду. Хета-хетаргий, луъ-луургий лело йиш яц дона. Вай массо а кепара нохчийн меттан жайнаш, тептарш, дошамаш вайгахь йолуш йоцу, массо а хӀуманна чухула чекхдаьккхина бен хӀума олуш дац. Вай тахана инзаре цхьа хьарчийна буьйцуш бу-кх и мотт, нийса буьйцуш бац. Ткъа нахана цхьа хӀума хьеха волавелча, со сайна цхьа хетарг дуьйцуш ву моьтту. Вац, вайга Ӏилманчаш зӀенехь ду. Вай нохчийн меттан институт ю, вай Ӏилманчаш бу, нохчийн меттан уггар хьалха жоьпаллехь берш уьш бу, урхаллехь берш уьш бу. цаьргахула чекхдаккхина ду. Хьехархошца зӀе ю, тептарш, дошамаш, массо а агӀор дона, литта а литтина дӀахьоьхуш ду хьоьхург дона. Хетарехь, моттарехь, цхьа элирий, бахарий, цхьа интернет чохь яздина гина аьлла дош чу кхоьссина беш болх бац. Цунах кхета лаьара суна. Иштта. Хьасан, хьо хьой цӀера мичара ву? Шелара ву. Шелара ву. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор, гӀишлош яран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Ткъа нохчийн матте болу безам хьан маца дуьйна гучубаьлла бу, муха кхиъна бу, хьой хьехархо хилла, и болх бина вуй хьо? Хьехархо хилла со, нохчийн меттан ца хилла со, физик, информатик вара со. Хьан да-нана юьхьӀаьржа ма хӀоттаелахь бохуша, массарна а иштта деш долу рогӀера дас-нанас хьехар деш кхиъна ву, цхьа къаьстина, цхьа нохчийн кхетам, цхьа нохчийн мотт бохуш, цхьа кӀоргене, ораме кхийча, иштта хилла дац дахар. ТӀаккха сан иштта хилла дац, делахь тахана сан оцу нохчаллин тӀехь са даллал чӀогӀа ойла йолуш, тасавелла волуш ву со цу тӀехь болх беш, къахьоьгуш нохчалла, нохчийн мотт дона. Аса со ала гӀерташ хестош дац, аса дуьйцург дона, со кхетам дӀабала гӀерташ хьош волчуьнга иштта цхьа чулацаме дуьйцуш ву со. ТӀаккха тахана сан йолу ойла, сан болу безам оцу кегийрхой ца хилча, со бехк баккха сих ца ло церан. ХӀунда аьлча ас Ӏамийнарг ца Ӏамийна цара, ас кегийнарг ца кегийна, ас теллинарг ца теллина цара. Нохчалла кего йолайой, нохчийн мотт Ӏамо а, талла а болабой, ша шен дайшкара хьадогӀуш долчу цӀийца самадер ду и нохчалла. Нохчий аьлча, цхьа кӀезиг болу нах гӀуллакх ду, нохчийн турпалхой бевзаш, мотт бевзаш, дешнаш девзаш, кхидерг девзаш дона. И дерриг царна ца довзар ду. Ца девзарг ца деза. И дезийта довза деза. Довзийта, Ӏамийчхьана ша нислур долуш хӀума ду и. Цхьа жимма кего Ӏамо волавелча, ва нах, нохчий муьлш бу те, муьлш хилла те, мичара дуьйна схьабогӀуш бу те, лелийнарг хӀун ду, лайнарг хӀун ду, мотт хӀун мотт бу, цуьнан говзалла, орам, даккхий хӀумаш ду-кх цигахь. ТӀаккха хьайна сий хеташ, дозалла а хеташ, беза а безаш мотт буьйцур бу, сий хеташ, сийлахь а хеташ дона, деза а хеташ, дай ламазаш лардийр ду. ТӀаккха вуьззина нохчо хир ву. Дуьззина жоп делли ахьа сан хаттарна. ХӀинца ахьа аьллачун тӀетоьхна дара ас, дуккха а яц и, цхьа шо хьалха хир ду и, цхьа керла белхало яра-кх вай долчу еана. ТӀаккха балха хӀоьттина дуккха а яц и, сан белхачунна хьалха иштта сайн тӀебаьхкина белхан накъосташка Ӏуьйре нисдахуьлуш лаьтташ со ю. ТӀаккха йоӀ хьайогӀуш ю, суна иштта цкъа гинехь гина яцара, и кхечу отдел чуьра яра. «Добрый день», элира цо. ТӀаккха цхьа гӀаьттачул сайн цецъяьлла, цуьнга хьаьжжина со, и тӀехъяьлча ас сайн юххехь йолчуьнга боху, и нохчи яц боху ас. Дера юкъа хьан цӀархо ю боху. Вот так боху ас тӀаккха. «Добрый день» хӀунда боху цо боху ас. ЧӀогӀа дог даьлла аса бохург дан а дац, цуьнга шега иштта цхьа дуьххьара и тӀееана хилча, цуьнга и ала товш а ца хаьтта, цу отделан волчу куьйгалхочуьнга сайн белхан накъосте боху ас, иштта вахьа йоьссина, иштта цуьнга шега ала, иштта ца лаьара суна нийса ца кхета. Ма чӀогӀа хаза дац-кх боху ас, бухахь нохчий болуш тӀейогӀуш йолу «добрый день» эли цо боху ас. Иштта де дика динехь, Ӏуьйре дика динехь, ма хазара соьга ма е ала, соьга ма ала, аллахь цуьнга «добрый день» эли-кх ас. Валлахи, бакъ ма ду хьуна, Хьасан, шолгӀа де дукъе юха йогӀуш и, де дика хуьйла эли цо. Цхьа муха эр ду, хазахийти суна, самукъане хийти суна и хӀума. Делахь шега дӀааьллачунах кхета и. Иза шен иштта цхьа вай махкал арахьа Ӏийна цӀа еана хиларх тера, мелла иштта цхьа кӀоргенаш кхийчаш ца хилла, делахь ойла йича хӀинца и «добрый день» аьлла хьо дӀавоьдуш хилча, хьой мел хьуна цхьа осал хета хьуна, хьайга цхьа хьо санна волчу нохчочо хьуна «добрый день» аьлча хӀинца кхетар яра со, нагахь санна цхьа нохчи воцуш хьан и бийца безаш, хьан балхаца доьзна цхьана меттехь и олуш далара, тӀаккха нохчочо, ша санна волчу нохчочуьнга нохчийн мотт буьйцучу хенахь, хьуна хьой нохчо вуй хаалу-кх хьуна, кхин хӀумма а дацахь. Кху тӀера хаттар кхоллало-кх сан, хьуна хӀун бахьана ду аьлла хета, иштта и сурт хӀоттар? Вай олуш цхьа хӀума ду-кх тхуна. Борз дуьхьал нисъяллалц газа хьаьжцӀа цӀе хиъна олий. Нохчо дуьхьал нисваллалц оьрси буьйцу. Кхин деха доцур дац хӀинца. Ахь белхан накъостийца нисделла дона дийцина долу и масал, иза и тоьаш ду. Ахь нагахь санна «добрый день» аьлча, «здравствуйте» аьлла, кхидӀа дӀадийцинехь цо, кхана а, лама а, ула а, тахана а цхьаьна хьо «добрый день», «здравствуйте» бохур дара. Бакъ ду-кх иза. Ахьа цунна ах жима юха озийна, цо хьоьца цул тӀаьхьа ца буьйцу. Вай дерриш а далахьара иштта. Тамехь дерг дуккха а ду. ХӀун ду? Шо шаре мел делий, адамийн нохчийн маттаца бала алсам бу. Кегийрхой оццунна тӀе ойла алсам йоьдуш ю. Иза боккха кхиам бу. ТӀаккха хийла адам зӀене долу сих-сиха догӀун шаьш цхьа боху некъ лелош дара, туька яра тхан, я йохча дара тхо, нохчийн маттахь цӀе езара тхо, нохчийн маттахь хӀара езара тхо, нохчийн маттахь хӀинццалц дуй хьуна, оьрсийн маттахь дӀакхоьхьуш долу, боккхуш болу ловца буй поздравленеш. Уьш мел сих-сиха ду хьакхоьхьу нохчийн маттахь шайна цхьа кехат, кост яздан дайша бохуш. Дог кӀетарш дам ду вай, и вайна ма хетта, и хьал дац бохуш дог кӀетар ду вай, делахь де дийне мел дели хьал толуш ду. Да. ТӀаккха бакъ ду, и ца бийцаш верг вуй, и ца лууш верг, цо милла бехке мийр ву. Им бакъ ду. Со цхьаьна вийр вара шайга вовелча бехке, ас со бахьанехь ца буьйцуш аьлла ша. Лаккхара кӀеззигчунна тӀе кхаччалц Ӏедалехь верриг а нохчийн матта чу са диллина ву, бала болуш ву. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла дона, цуьнан бала болуш дона мел волчун. Массо а хӀума валаро кхачадо олуш ду. Сайна иштта хоьттина цхьа бахьана дуьйцур дара, ас иштта дуккха йоцуша, иштта вай Украинехь болу кӀентий, Дала Ӏалашбойла уьш, везан Дела, иштта цхьаннах цигахь кхелхина волчу кӀантаха программа яра сан кечъеш. ТӀаккха и цунах лаьцна дерриг цуьнан дахар цу тӀехь дуьйцуш, довзуьйтуш, язъеш, бӀаьргара хи ца соцуш яздина дийцина ас, и бакъдолуш къонах хилла кӀант вара. Ткъа иштта кӀантах дуьйцучу хенахь хьуна къаьсттина хала хуьлу. ТӀаккха цунна чаккхе ерзочу хенахь, тӀаккха и тӀаьххьара могӀанаш, хӀинца вай адам деллачунах олуш, Дала гечдойла цунна, вирзина меттиг декъалъеш, иштта цхьа хаза олу-кх вай. И язъечу хенахь оьрсийн маттахь ца язъяло соь. Со яларх ца язло соь, ойла йо ас цунна тӀаккха. Хьажа, нохчийн маттахь бӀаьргара хи ца сацалуш, цунна тӀаьххьара и вирзина хӀусам декъалъеш ас олуш долу дешнаш мел хаза дагах кхеташ яздалуш ду-кх соьга сайн маттахь. Со хӀун ала гӀерта, валаро кхачадо аьллачу меттехь, хьуна дечу тоьшалло. Хьан нохчийн матт бийца хьуна хууш хьан мотт бацахь, цу адамах лаьцна ахь олуш долу дош дуй, оцунна мах а ца хуьлу-кх оцу дийнахь. Хьасан, тӀаккха цхьа жимма самукъане дерг а дийци вай, хӀета-вета хьо забаре дош ала Ӏемина ву. ХӀинца тӀаьххьара ахь хьайн йинчу публикацехь элира, ламар, ломар, лам чур и цу нийсо ахь къасточу хенахь, сан оцу юкъана хӀун дагадеанера хьуна аьлча, цхьа нус хилла ялийна. ТӀаккха оцу керла хӀусаме яьлла йолу иза кӀадделла а хилла, хьеший дӀахӀуш а ца хилла. ТӀаккха шен ломар хилла и йоӀ, цо буьйцуш хилла-кх иштта и мотт. ТӀаккха бухахь болчу шен марзхошка дӀабаха хьебеллачаьрга бара бо: «Делахь, шу тхо белар, тхо шу белар», бара бо. ТӀаккха бухахь йолчу маьршас элира бах: «ХӀунда боху?» аьлла, «Шу дӀагӀур бара, тхо Ӏобуьйшур бара», аьлла. Цунна а дайна, и лам чур ву, со ламаро ю, со ламаро ву бохучу оцу дешнашна цхьа чӀогӀа хаза маьӀна далийнера, и цуьнга ладуьйгӀуш со Ӏаш йолуш, и забаре хӀума дага а деана, иштта йоьлуш эр-кх со, Хьасан. Хьуна и гӀуллакх беламе хилахь, самукъане хилахь, суна боккха бала хилира хьуна цунах. ХӀунда? Оцу лома хьаланехьа Ӏаш бехаш болу ламарой, уьш бу ламарой. Охьанехьа берш охьарой бу. ТӀаккха дукха болчу нахана хӀун моьттина, и тхо бу, тхо ду бохучу хенахь, ас оцу видео тӀехь цхьа забар ца йитча, адам хьош дац хьала вахьа дона, ас цхьа кхаьрдаш санна дона, хьо хьаьжжахь дона, ас видеога дона, и хӀун моьтту боху буьйцург, тха буй, тха богӀий дона, хаза нийса алахь, тхо ду, тхо догӀу алахь, олуш, сох и кӀант кхаьрдаш санна сурт хӀоттийна, юха и нийса ца хилар билгалдоккхуш видео яьккхина. Ду алар, бу алар, тхо бу алар, бух болуш, орамера нохчийн шен кхетам бу. Ломаран берриг нохчийн мотт бу. Делахь со ала гӀертарг ду, и чӀабар, ГаланчӀожера, Нажи-Юрт агӀора, Итон-Кхаллера, оцу агӀора охьабаьхкина дешархой, цара тхо бу, тхо богӀу, тхо боьлху, тхо бахар бохучу хенахь, гара маттахь къамел дечух кхаьрдаш болчу нахана и гара мотт хилар, и хила безаш хилар, и нийса хилар гойтуш дина ду оха дерриг. Вай гара меттанаш дайта йиш яц. Иза боккха бахам бу. Йозан цхьа кеппа ма ю вай лелош, делахь гара меттанашкахьа, хьо йозан маттахь цхьадолу хьан дона, доцуш долу, дӀаяздаза дисина эр ду-кх вай дешнаш, аларш, цхьа шатайпа дисина ларделла хуьлу гара меттанашкахь. Уьш дайта йиш яц. Оха муххале и бух болуш хилар, и ларбан безаш, бийца безаш хилар гойтуш бахьанаш леладо оха. ТӀаккха адам сихдо, хӀума ала чӀогӀа сихло. Хьасан, ахь ма-аллара, къакъ аьлла даа жижигий, тӀемал йовха, чорпий йолуш шуна далароккху и къамел цхьа шакепара хир дара аьлла хета суна. Делахь и дацахь иштта-м, кхал, марзо, тӀемал хиъ ду хьуна кху стоьла тӀехь. Ахь тидам бина. Со иштта маьрза хӀуманна тӀера вуй хууш яхана ваьнцара хьо тӀе. Аха. Хьо вуни къу аьлла. Де яхнера ас. ХӀара цхьаъ хьовш ю хьуна ас иштта. ХӀа, иштта-м суна гуш ахь хьовш ега тало дар ду. ТӀаккха хьо къу вац. Гой ас мел пайда эцна. Эцна. ТӀаккха хӀинца кхин а эций ас хьоьга пайда хьовш болчаьрга, вай хийла нах ду хьуна, и къаьсттина ду хьуна блогерш буй, цхьаьна цхьа жимма болх бан безаш бара, вай нах, дуккха цаьрга хьовш бу, лаахь ца лаахь, гуттар а сих-сиха ду хьуна, хьуна хеш гуш долу хӀума эсехь дуьсу кегийрхой къаьсттина тӀаккха. Блогерш ду хьуна, вай уьш дуккха а бу, цара нохчийн мотт бийцахьара дика хир дара. Хир дара. ХӀунда аьлча цара ду хьуна Москвара Иваннин рекламаш еш ма баций уьш, реклама еш уьш хилча, я шайн Ӏер-дахар, я шайн забар хӀума ду хьуна, Наташина еш бац уьш. И Наташа а дер ю хӀинца, вай мотт Ӏамош хьуна бакъдерг ала. Ткъа новкъа ду хьуна, вай вешачаьрга а дӀа мохь бетта безаш хуьлу и Ӏамабе бохуш. А кхечу къаьмнах болу нах хьан мотт Ӏамо гӀерташ бу, хьайнаш цунах къаьхкаш болуш. Хийла хеза-кх ду хьуна, цхьа чӀепал кхоллий, сискал, цхьа нохчийн кхача гойтуш цунах, цхьа тамаш беш, я дика хеташ, безаш и далахь гойтуш, ма мерза ду хӀара чӀепалг олий, я жижигал олий, мерза хӀара ю. ЧӀепалг, ег, сискал, дерг, кхидерг чомехь ю. Чомехь. Вкусный, мерза, сладкий. И башхалла юьйцуш йолу оха дуккха хан ю, и дӀалаьцча дика хир дара. Да. Хи ду хьуна, масала, хи мерза ца хуьлу, чомехь хуьлу. Мутт мерза хуьлу, сок. ХӀара шовдан хи хир ду, дӀакхоьссича дуй тхо. Хир долу. Хи дӀахьур ду хьуна ас. Мегар. Ло иза хьан шоколад, шовдан хи, Дала сагӀа дойла. Суна и тай хьан совгӀат. Са а ду хьуна совгӀат вогӀуш деана. Хьуна нохчийн маттаца болх беш, безаш, хьоьхуш хилча, муххале а тамехь хир ду, пайдехь хир ду аьлла хета суна ду хьуна хӀара. Нохчийн меттан тептар ду. ТӀаккха хьола цунах. ХӀара дика ду-кх хӀара гичи а ду хьуна, девзачи а. ХӀара берашна дуьне, Ӏалам довзуьйтуш, уггар коьрта оьшуш долу дешнаш ду цу тӀехь. Хьажа. ТӀаккха хӀара раскраски хӀокху тӀехь ду хьуна, дерриг нохчийн меттан абат ду хьуна, бераш, кертахь бераш доцуш хир дац шу. А тӀера Ӏа тӀе кхаччалц абат ду, хӀора элпан шен-шен дош ду, аз ду, массо а хӀума нохчийн маттахь ду. Оцу бераллехь дуьйна нохчийн хӀума марзлуш. Кхуьур ду-кх и бер. Да, ма Хьасан, Дала сагӀа дойла, хьан совгӀат хӀара уггаре оьшуш дерг ду, хӀунда аьлча кху программехь, аса дуьххьара вайшинна къамел долуш хьоьга ма-аллара, хьуна санна кӀорге бийца ца хаьа суна, амма сайн сица, дагца сайна сайн ненан мотт безарх тера и Ӏамо гӀерта со, хӀара программа кху нохчийн маттахь дӀаяхьара бахьана уггаре дерг, коьрта и ду. Цундела хийла суна цхьацца дош сайн ца хууш дерг сайн белхан накъосташка хоттуш хуьлу со, нийса ала а сайн нисдан гӀерташ. Цундела суна кхунах боккха пайда хир бу. Хьасан, ас хьо дукха хеттарш дина, хӀинца мелла а хьан аз гӀелделлаш санна хета суна, цхьа жиммал иштта цхьа эшаран совгӀат, цхьа хаза илли олича, жимма садеӀча муха хир дара аьлла хета? Соьга ахь дӀа илли ала ца аьлча, хьан со кийча ву. Ахь хьо хелхаваларца цу тӀехь каде ву бара, тӀаккха илли олича, эша иштта меттиг бала хелхавалийтар ву вай хьо. Ткъа аса, Хьасан, вай долчу тахана студи кхайкхина, хьуна хазахетийта совгӀат а деш, иштта вай телехьовсархошна самукъане хӀара суьйре хилийта, хьоме телехьовсархой. Тахана вай долчохь хьошалгӀахь ву Нохчийн Республикан хьакъ волу артист Дударов Мурад. Мурад, хьо марша вогӀийла. Делан маршалла хуьлда иза хьуна. Мурад, хазахета тахана хьо тхан студи веана, хӀунда аьлча хьан репертуар тхуна а, вай махкошна а, массарна а хазахеташ ю. И Ӏаьржа бӀаьргаш мел долчу вай Нохчийчуьра хазачу мехкаршна хӀинца ахь и илли хазийтийла луур дара-кх суна. Дала мукъ лахь, и илли дӀаэр ду-кх вай. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Хьоме телехьовсархой, хӀинца Дударов Мурадига кхин цкъа цхьа хаза эшаран совгӀат кечдайтина-кх вай шуна хазийта. Мурад, цхьа хан яра, 10 минот аьлла цӀе йолуш илли ду, и хезчу хенахь суна схьахетарехь, цхьа дог айдеш, цхьа чӀогӀа дагах кхетта илли дара и, тахана и илли карла а доккхуш, вай махкахошна иза а хозуьйтий луур дара суна. Дала мукъ лахь, и 10 минот бохуш долу и илли 10 минотехь дӀаэр ду-кх вай. 10 шарал яхло хьо, 10 минот зама. Езачо йиллина халлар я ваьлча. Атта дац безамана са детта Ӏама. Езар совдаларна дог хьега даьлча. Йиллинчу хенал тӀех 10 минот яьлла. Хьо лела некъ ларбеш бӀаьргаш гӀелделла. Сихалло гӀаттийна дог карзахдаьлла. ГӀоьттина ойланаш гӀелъял сихъелла. Са санна хьайн кийрахь дог а ца лозуш, ларамза йижна те ховхачу метта. Я хийла хила харехь ловзийна когаш, ялош бац те хьан хьо йиллинчу метте. Йиллинчу хенал тӀех 10 минот яьлла. Хьо лела некъ ларбеш бӀаьргаш гӀелделла. Сихалло гӀаттийна дог карзахдаьлла. ГӀоьттина ойланаш гӀелъял сихъелла. Йиллинчу хенал тӀех 10 минот яьлла. Хьо лела некъ ларбеш бӀаьргаш гӀелделла. Сихалло гӀаттийна дог карзахдаьлла. ГӀоьттина ойланаш гӀелъял сихъелла. 10 шарал яхло хьо, 10 минот зама. Езачо йиллина халлар я ваьлча. Эрна ду гӀертарх дог са детта Ӏама. Цу йирсе со кхачо хьан лаам баца. Йиллинчу хенал тӀех 10 минот яьлла. Хьо лела некъ ларбеш бӀаьргаш гӀелделла. Сихалло гӀаттийна дог карзахдаьлла. ГӀоьттина ойланаш гӀелъял сихъелла. Йиллинчу хенал тӀех 10 минот яьлла. Хьо лела некъ ларбеш бӀаьргаш гӀелделла. Сихалло гӀаттийна дог карзахдаьлла. ГӀоьттина ойланаш гӀелъял сихъелла. Сихалло гӀаттийна дог карзахдаьлла. ГӀоьттина ойланаш гӀелъял сихъелла. Хьасан, вай шимма хӀара программа йолаелчхьана, кӀорге мотт, массо а хӀума, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, массо а хӀума хьахди вай шимма, ткъа и безамца долу гӀуллакх дац. И ца хьахди-кх вай шимма, муха ду. Иштта цхьана агӀо нохчийн маттахь, цунна кӀорге ца евзаш хир ма вац, йо, цхьа хазачу дашца безам муха хестабича бакъахь ду аьлла хета хьуна, дийцахьа цхьа жимма цунах лаьцна. Ас ма-дарра дӀаэлла, со оцу тӀехь баш говза вац. Вац, вац. Оьшучохь девне дийцало верг. Оьшучохь кхетаме дийцалахь вега, и меттиг болччохь безаме бийцалахь вега. ХӀокху ваххьена коьрте догӀур дац уьш. Мурадиг, оцу безамах лаьцна, цунга дийцийта дезий те моьтту суна, илли олича. Говза волчу дика хир ду. Деза, деза, мегар ду делахь. Амма цхьа хӀума ду, Хьасан, и безам ахь болчуьнга буьйцу ша кепара хуьлу, боцчуьнга буьйцу ша кепара хуьлу, и мер ду ас. Мурад, сайн дагахь хьо дукха хьийза а ца веш, цхьа ши илли алийтина, дӀавахийта гӀерташ со, амма кху Хьасанас безамах лаьцна дерг ахь говза дуьйцур ду эли, цундела хӀинца хьоьга оцу безамах лаьцна цхьа илли олуьйтур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Говза дуьйцур ду а дац аьлла ца хаьа, Хьасан санна говза соьга алалур дац, но и жималлин безам аьлла, и илли мер ду ас, и жималлехь хилла болу безамах лаьцна. Дукха хан елира вай вовше газа. Йицъелла йогӀура жималлин хан. Амма хьо тахана дуьхьал кхаьчча, гершира кирара дог вайла сан. Теша со хир яц кхин йицъелла хьуна, жималлехь яьккхина и хаза хан. ХӀунда ца хиира цу хенахь суна, безам дӀа болуш бац хуьлуш я хан. Ма яла йист ца хуьлуш дегӀ, вицвелча санна со. Ма къехка тахана соьха хьо, ца вевзаш санна со, дош ала дитахь хьайга со. Ма яла йист ца хуьлуш дегӀ, вицвелча санна со. Ма къехка тахана соьха хьо, ца вевзаш санна со, дош ала дитахь хьайга со. Атта дастех бела дӀаваха хьуна, ца евзаш санна хьо гулбина къуна. Жималлин вай безам диццало суна, диццало хьан амат, хьан хаза сур. Дог ду сан кийра хьан карзаха дуьйлуш, ца дуьту тӀехваьлла дӀаваха цо. ХӀун ала, хӀун хатта ас хьоьга тахана? Йоьхначу ойланца дӀавоьду со. Ма яла йист ца хуьлуш дегӀ, вицвелча санна со. Ма къехка тахана соьха хьо, ца вевзаш санна со, дош ала дитахь хьайга со. Ма яла йист ца хуьлуш дегӀ, вицвелча санна со. Ма къехка тахана соьха хьо, ца вевзаш санна со, дош ала дитахь хьайга со. Ма яла йист ца хуьлуш дегӀ, вицвелча санна со. Ма къехка тахана соьха хьо, ца вевзаш санна со, дош ала дитахь хьайга со. Ма яла йист ца хуьлуш дегӀ, вицвелча санна со. Ма къехка тахана соьха хьо, ца вевзаш санна со, дош ала дитахь хьайга со. Мурад, хьуна Дела реза хуьлда тахана тхо долче варна. Хьан Дала аьтто бойла хьан говзаллин некъа тӀехь. Хьо марша гӀойла, неӀ дика хуьлда хьан. Дела реза хуьлда, Луиза, тахана со лара а лерина, кху программе со кхайкхарна, Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу. Хьасан, тахана кху студи чохь вай маттах лаьцна дуьйцуш, мел дукха хан яйарх, кӀордор дацара. Хьан дийца суна дуккха а хаза хир дарий хаьа суна къамел цунах лаьцна. Хьан программа ерзош вай телехьовсархошка хӀун аьлла вистхир вара хьо? Нохчийн мотт ларбеш, буьйцуш вай дацахь, дай ламасташ сий деш, лардеш лелош вай дацахь, божа стаг, къонах, дуьйцийла яц шуна, ца хуьлу шуна вай нохчий. Ларделаш и, вай дайша дина долу весет, цӀий ларделаш, мотт ларбелаш. ЦӀий лар ца дахь, мотт лар ца бахь, вай нохчий ца хуьлу шуна, я вай нах ца хуьлу шуна. И ас сайгара ца боху, иза нохчийн кхетам тӀехь болчу баккхийчу наха хьадеш долу весеташ ду-кх хьуна. Дала хӀара нохчийн мотт кхиорехь, ларбарехь, цхьа хаза и бовзийтарехь, аша хьоьгуш долу къа, шу тобано, ишкол цӀе йолу, Дала шен дуьхьа дойла, везан Дела. Дала кхиамашкахь совдохийла шу цу тӀехь, Дела реза хуьлда хьуна тахана хьайн белхан хан йойуш кху программе варна. Дала ахь мел лелочу хӀуманна тӀехь аьтто беш, хӀора а де ирсе а долуш, кхиамашца соввоккхийла хьо, везан Дела. НеӀ дика хуьлда хьан, марша гӀойла хьо. Дела реза хуьлда хьуна. Дала сагӀа дойла хьан дешнаш, ахь баьккхина ловца Дала сагӀа бойла. Иштта дешнаш олуш хилча, иштта мах хадош хилча, хӀара къахьега хала дац. Со тахана хӀокху кхайкхар хьан, шу тобанехь мел болчеран нохчийн маттаца бала хилар, и безар ду. Со кхайкхар, со тоьлла хилла дац, со диканиг хилла дац. Нохчийн меттан говзанчаш дукха бу, хьехархой бу. Ас кӀеззиг яьккхина йолу хан церан дахарехь, ас яьккхинчул кхин кӀезиг хан хир йолуш, дерриг дахар шен маттана дӀаделла нах бу. Говзанчаш бу, хьехархой бу, нохчийн маттаца охучул алсам болх беш нах бу, охучул алсам къахьоьгуш нах бу. Ткъа оцу интернет чохь иштта цхьа гӀарадовлар бахьана долуш нехан тӀе тидам боьдий нах баркалла олу, со кхеташ ву, иза со тоьлла хиллий, тхо сийлахь хиллий доций, оцу нахехь шайгахь нохчалла хилар, и царна шайна и мотт безар ду, оцу нохчийн маттаца къахьоьгуш волчун лакхара мах хадабар. Нахана хуьлийла Дела реза, Дала сий дойла шу массеран а, махкахой. Дела реза хуьлда хьуна. Хьоме телехьовсархой, кху тӀехь тхан программин лерина йолу хан чекхъели. Вай юха а цхьаьнакхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.